morts inquiets. L'éclat de la fanfare et l'orgueil des cymbales, réveillant les échos, se prolonge là-bas. Oui, sous l'herbe s'enfleurent des fosses martiales. Les guerriers assoupis rêvent d'anciens combats. Ils ne s'enivrent point des moiteurs de la terre, tièdes de baissés là et de souffles enfuis. Seuls, ils ne goûtent point l'enveloppant mystère, la paix, le parfum des immuables nuits. Car leur sépulcre est plein de cris et de fumée, et, devant leurs yeux clos en de pâles torpeurs, passe la vision de la plaine embrumée, d'haleine, de poussière et de rouge vapeur. Ils attendent, tout prêts à se lever encore, les premières lueurs, le clairon du réveil, le lourd piétinement des chevaux à l'aurore, les chansons du départ et la marche au soleil. Que le ciel triomphal du couchant leur rappelle les vieux champs de bataille et de gloire, en versant l'écarlate sinistre et la pourpre cruelle de ses reflets, pareil au large flot de sang. Que le vent, aux clameurs de victoire et de rage, le vent qui dispersait la cendre des foyers, mêle à leur tombe ardente avec un bruit d'orage le superbe frisson des drapeaux déployés.